Siuasi. Inngilaq. Uanga inngilanga. Ullumi ernera ilagisassaavara unnuk tungaanut. Taava Juhalu Sikkilu qalmanna. Ikiortissaavakka errersiviit nutaat, qangarnissaq igeriarlugu. Taava qalmanna. Nutaallu qummukallu. Massakkut bibliotekimoorujoortunga. Ila internetteqannginnama. Downloaduusi Facebook. Tamakku isiginnaariaruk. Taava erniinnaq faktalerpunga arlaannaatsilerlugu. Neruttorlugu aamma Otto iserisaartoq. Tassa bibliotekimiittariarlunga massakkut qalmanna. Aalborgimi busseriartilerpunga ernera aaritaa. Taava neriuppunga busserinninni qalmanna. Sikki siannissaasi qalmanna. Vaskemaskiina tikissimasoq. Taava det var en perfekt timing. Soorlu bussi Northop qammerikka. Kisianni 10 minutsiinnarmik intervallerlutik aggertarami taarni 6 minutsit missaanni aggissapput. Let's go. Yep, it's made with bits of real panther, so you know it's good. It's quite pungent. Stings the nostrils. In a good way. Yeah. Brian, I'm gonna be honest with you, that smells like pure gasoline. 60%. Sila nuanneq. Massakkut 25 grader. Taava qamani. Det vil være det højeste for i dag. 25 grader. Suli Sikki qalmanna sianinngilaq. Immaqa 5 minutsit missaanni qalmanna. Ernera børnehavepianni apuussunga. Taava suli neriuppunga sianissasoq. Taava aareerikku taava tappingarlutik ingerlatinni qalmanna. Vaskemaskiina qummukaallugu taava qangarnissaq illu. Så vil være en perfekt timing. Kisianni suli sianinngilaq. Kisianni neriuppunga erniinnaq sianissasoq. Tassa ernera aaqqammerpara. Taava massakkut bibliotekimikkaluarpugut taqqisaa sikkissianernissaanut. Hej. Tassa 5 minutsininngilarluunniit bibliotekimiikkatta. Taava massakkut ataani sianeqqammerpoq sikki qanoq maanna. Eqqarsarfik, den nye, åh, undskyld. Den nye vaskemaskine erninnarooq, tassa tikilersoq. Taava ikerartilerpara. Tassa sikki Johan qanoq maanna ikertaarpakka, nammineq kisiorlunga. Eqqarsaatigalugu qangansa containerimi eqqaani iluarpoq. Taava qanoq maanna nutaaq qummukaarlugu. Artinnalaaqaaq. Kisianni massakkut qanoq maanna anaanamikkaluartugut hos farmor. Pussaartilersuuvoq 14. Det, du har i munden? Det er slikkepind. Slikkepind? Jeg synes, at det er en jakke, som der var varm. Det kan jeg godt huske. Tassa anaanama iseqqammerpugut. Taava qanoq maanna Faktami biksemad pisinnaappallalersuuvoq. Vi skal over til Fakta. Aammaluunniit qanoq maanna anaanamikkaaraangatta. Taava erneralu soorlu Faktaleraangatta. Hallo. Ja. Aap, kalaaqat. Qanoq maanna soorlu pisorujoraangatta anaana qanoq maanna. Pisilaartillugu. Soorlu arpana, sianigalutit, sianigalutit. Ataani pisorujoorlugu qanoq. Ata, ata. Qanoq maanna. Ata, assut tiillugu orlunileqaat. Tassa Faktamiittareerluta, massakkut biksemad kissarujoorpakka. Taava qanoq maanna y8.com-imiit spillerniarsarisugut, ersigisani uhyggeligt spil. Qanoq maanna spillernereerput. Taava spillileratta tunuani arlaannik uagut isiginnaassaaq. Tununi. Hej. Tassa suli spillerujoorpugut imaattumik. Oh. Y8.com. Massakkut una. Rooftop Snipers. Oj! What the? What? Du vandt. Forstår, hvad gør det? Tassa anaana eqqaani pinnguartarfimmerujoorpugut. Aqqut Marco ornissagaluartigu kisianni Marco qanoq maanna angerlaatereersimavaa. Taava anaana eqqaaniiginnarujoorpugut massakkut. Skal vi kigge begge to? Ja, okay. Ja. Du gør det igen, nu går jeg hjem. Ja. Hvad? Wow. Var det det? Ersigisava aamma karlini. Kom så bare, kom så bare. Hvad griner du af? Tør du ikke gå derind, eller hvad? Hvad griner du af? Kan du komme derind? Hvad sagde du? Kan du komme derop så? Nej. massakkut chipsinik Faktamik pisinnapallaalaarluta. Tassa massakkut angerlaatilerpara. Pusseraatilerpara massakkut nummer 2-ni. Anaanaata Nytorv naapikkallugu. Kasi, bye bye. Bye bye. Taava ullumi vlog unitsittariaqarpara. Qanoq isiginnaarsinnaavisi, eqqaamallugu subscribernissaasi subscriberinngikkissi. Taava tulliani takiliu.